Luto na itong chicken guys. Chicken guys. Available na itong chicken. Joke. Luto na guys oh. Luto na itong chicken. Luto na chicken guys. Inanarak mo din ito sa kong manok guys oh. Mura nagmahulog ang paa guys. Parang maragdag na yung paa oh. Chicken natin. Kamunti ka na mahulog yung ano. Lutong-luto na yan. Okay na to. Pa-crispy na yan. Chicken natin oh. Yan oh. Hindi na maluglag yung paa. Paa ng manok. Kamunti ka na mahulog guys. Tatanggalan na natin ito ng apoy dito para lipat natin yung apoy dito. Lipat natin yung apoy dito guys para maluto yung isa. Yan. Yan guys. Klaro ba guys? Klaro ba yung ano natin? Chicken natin. Chicken joy. Lapit natin ito para okay, lihat. Luto na. Ano yan guys? Luto na guys. Thank you for watching. Bye bye.